Bokajan LA constituency lapen Khatkhati Police Station angkang Karbi Anglong lapen Nagaland ahoi kedai Lahorijan Khan Bosti lapen Dudu Colony along aron re pen longle kacherai atum kedo adim along Karbi Anglong Autonomous Council pen bor-iponsi hemrit kipri asai dengponlo. Bangso adim puthot hemrit chikimponthusi kachopocheponthu tanglilo. Karbi Anglong Autonomous Council alongle along thang alam aki alongle patta avepin pen ongdung arat atum hemrit chikimsi dothaklo. Laso alam Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang ardi piponsi Karbi Anglong Autonomous Council arlo kedo asaikam kedo-an police, CRPF lapen VDP atum kacherap kachetodunsi kedamtang 2021 Matijong niphai 21 arni lapen kedamtang 2022 aningkan Arkoi chiklo niphai 30 arni eviction drive mate hemrit kipri asai dengponlo. Karbi Anglong Autonomous Council ahin pen eviction drive ningkan hini angbong pardun ron pen aron re pen kedo atum aphan hemrit kipri asai dengdet pen ningkan isi anta plengplenang. Halapu hemrit kachikim asarnung diplirsi hemrit kachopoche asai nangpangcheng thutanglo. Lang-iktha bangso ahem arit. Bangso ahem arit lake kedamtang apor ahut Karbi Anglong Autonomous Council pen kipripon Dudu Colony along aron re pen hemrit kachikim ahut puthot pejo pejo pen hemrit nangkachikimpon thutanglo. Bangso birta along pen pherangke atum kahumri dam ahut kethek damlong ateng pulote labangso Dudu Colony along non amat hum 50 mate 100 sose anbak ahem nangdotanglo. Aron ateng pulotangte lamki kedo adim lahai ahem kachikim longji abang ke aphilo. Seta non aron arkansi hem kachikim pen kedothu ke hem kangsam ansi kebeng nangji an setame sai kedeng nangji ansi nangdolo. Karbi Anglong Autonomous Council asai ahin pen aron re pen kedo atum aphan Dudu Colony along hemrit abang ke pridamlote. Bonta kipridam ahut kepalom vong kedokok ajoksi lapuson puthot nangkachikim avarsai chelongponlok asonlo. Lasi Karbi Anglong Autonomous Council ahin pen bangso aputhak ardi piponthura angton pen kipriponthu-etji lapen non ladak Dudu Colony along setame nangkipri kecheng ahut pen Karbi Anglong Autonomous Council atum pen ketharledun asai dengdunthubom asonte lapuson asai nangchoklemthu abang kaphere doji. Jongsi labangso Dudu Colony along kedo kethak atum hemrit kangcho apor ahut an abang ke kipridun akisung nangdothukok ta thek. Bokajan pen Anand Terang, Karbi Anglong Live.